Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ucap takziah gi kepado pak ore yang telah meninggal dunio di dale telago, dek kakok kito, selepah daripado kumpule turun untuk nok lanya telago. Jadi pado kali ini dek kakok kito tengok di dale bahagie berito hari ini dek kakok deh, hari Sena tanggal 27 bule เมษายน 2569 dek kakok kito, ado seba berkenae dengan pak ore yang telah meninggal dunio di dale telago dek kakok kito, setelah daripado kumpule dio saat itu turun untuk nok lanya telago dek kakok kito nah. Jadi pado kali ini dek kakok kito, udaro panah dan jugo kemara menyebabke beberapo tepak air kering dek kakok kito, dan jugo beberapo tepak saat itu ado-ado air tak naik dan jugo duk cari tepak untuk nok serung air lah dek kakok kito nah. Pado kali ini dek kakok kito deh, kumpule yang tersebut dek kakok ado turun masuk lanya telago di dale kawase, iaitunyo di Nebe Sebelah dek kakok, mukim Kurak, daerah Kuraburi di wilayah Phang Nga dek kakok kito, menyebabke pak-pak ore saat itu meninggal dunio di dale telago yang tersebut dek kakok kito nah. Jadi di dale berito yo gini dek kakok kito, ado ceritonyo pado kali ini dek kakok deh. Mulo-mulo duo ore dek kakok turun gi untuk nok lanya telago dek kakok kito, dan jugo napok pelek turun pulok duo ore dek kakok kito, meninggal dunio pak-pak ore dek kakok kito nah. Manakalo ore yang kelimo dek kakok kito turun pulok napok pelek dan jugo suruh ore di atah tu heret tali naik dek kakok kito, katonyo pak-pak ore saat itu meninggal dunio, keh daripadonyo katonyo di sini ado ก๊าซไข่เน่า dek kakok kito ataupun gas telo buruk dek kakok kito pado kali ini, ataupun terkena dengan hydrogen sulfide dek kakok kito nah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un dek kakok kito. Mitok wi puok kito pakak jago-jago dan jugo pakak-pakak beringak gi kepado tuke lanya telago sekali lo ni dek kakok kito. Takutnyo tipo berlaku sepertinyo tersebut dek kakok kito nah. Cek video ini dek kakok kito, semogo kito pakak-pakak beringak bersamo.